Yo, what's up guys, Assalamu alaikum, welcome back to another vlog. So in today's vlog, I have my silver play button right over here. As you guys can see, look at this guys, beautiful play button. And I'm basically gonna go to jewelry shops, right? And I'm gonna ask them how much do they think it's worth, and would they buy it, and if they would trade me a jewelry for it. So let's see how that goes. Alright guys, I got my plaque right over here. Let me put this in the back seat, and let's head on to our first jewelry shop. Guys, so we just came to our first jewelry shop right over here. Check this out. So I have my play button right over here. Bunun yani bir değeri var mı sizce? Manevi olarak çok değerli bir ürün. Sizce yani değeri ne kadar olabilir bunun? 10.000. 10.000. Vallahi mı? Evet. Şu an 10.000'e satmak istersem alır mısınız? Açıp tutabilirsiniz de. Yani çok güzel bir şey. Demek Bu ki senin için değerli. benim için değerli değil mi? Teşekkür Bak ederim. seninsin ya. Ama siz dediniz 10.000 değil mi? Evet. 10.000'e oha. Az mı çok mu oldu? Çok, ben yani videoları izlemiştim de 10 milyon takipçi olanların plaketine $20 falan veriyorlar. Bunları iyice öldürmüşler. Evet, fiyatı. aynen. Teşekkür ederim. Sağ Ben olun. teşekkür ederim. Guys, so I went to the first jewelry store. They offered me 10,000 liras. That's like $600 to $700, bro, which is pretty crazy. I've seen other videos, like FaZe Rug's video, right? And he offered his 10 million play button, and people offered as low as $20. So considering they offered 10,000, it was pretty good. But then I asked the guy, do you want to buy it? He's like, no. Anyway, let's head on to our next jewelry shop. Alright guys, I made it to our second jewelry shop right over here. Check this out guys, right over here. Let's ask them how much they think my play button right here is worth. Kime sorabilirim? Ne soracağım? Bununla ilgili birkaç sorular soracağım yani. O neymiş? Bu YouTube'dan gelmiş bir plaket. Buna bir gösterirsem bakın. 100.000 aboneliğe ulaştıktan sonra bunu veriyorlar size. Yani bunun değerini sormak istiyorum. Yani eğer bunun bir değeri varsa ne kadar olabilir? Bütün Çerkezköy'de sadece bir kişi de varmış. Anladım. Şimdi şu şekilde bu size adınıza özel herhalde plaket yapıp göndermişler. Aynen. Bunun değerini ancak analiz yapıp Analiz yapıp. Şu an analiz yapabilir miyiz? yapılamaz. Erimesi lazım. Komple şey olmaz. He tamam. Ama bunun manevi değeri daha yüksektir yani. Daha yüksektir. Sizce ne kadar olabilir? Ona ben fiyat biçemem. Yani Sizin bir- gibi YouTuber'lar değer biçer. Yani bir fiyat söyleyebilir misiniz? Yani bir ne kadar olabilir? İçindeki değerleri bilmediğim için platin mi, altın mı, gümüş mü, metal mi? Genelde bunun gümüş diyorlar ama bilmem Hayır, gerçek gümüş mü, gerçek gümüş değil. Plaket göndermişler herhalde. Aynen. Size. Bunu analiz etmek gerekir. Bu sefer ürünün şeyine zarar veririz. Sizce 100 liradan fazla olabilir mi? 100 TL'den fazladır. Oha. Manevi değeri daha fazla tutar. Manevi değeri daha fazla, tamam. Evet. Tebrik Sizce ederiz bu arada. teşekkür ederim. Sizce 1000 liradan fazla olabilir mi? Ben 1000 lira veririm. Vallahi mı? Guys, he said that he would give me more than 1,000 liras to buy this, which is crazy, bro. Yani ben şu an 1000 lira verirsem siz alır mısınız bunu? Pazarlık yapalım. Tamam 500 lira veririm. 500 lira. Bakayım mı? Alır mısınız 500 TL? Yani Alırız canım, 500. alır mısınız? Guys, he said he will buy it for 500. That's crazy. Oh my god. Çok teşekkür ederim abi, sağ olun. Guys, he said 1 kilo of silver is worth 11,000 TLs. So if this turns out to be like 1 kilo, this is more than 10,000. Before I continue the video, I would really appreciate it if you guys subscribe to the channel linked in the description below. Thank you so much. Alright guys, the last guy said he would buy it for 10,000, and this one said he will buy it for 500. And he said he will absolutely buy it for 500. Like, no joke. If I were to give it to him right now, he would buy it for 500. So that's crazy, bro. You belong right over here, bro. Of course, I'm not gonna sell it, guys, because come on, bro. How can you sell something like this? But yeah, guys, I just made this video to, like, you know, see how much this is worth and stuff like that, you know, and to see if people would actually buy it. And they actually would buy it, as you guys saw in the video. Yeah, guys, that's pretty much been it. If you guys enjoyed the video, drop a like, and I will see you guys in the next video, inshallah. Assalamu alaikum.